No sé asin surumar kawan tu kai. Darap tu. Darap tu. Asin surumar. Donyi yubla duye, domu mula ampil kama nang duye. Kai, lom tu. Lom tu, lom tu. Lom tu, rupak boy silo. Rupak boy. Kai, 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 kai. Wai, sala donyi so dona bahin kama am sé, rumah idu bo. Tani da kola ni. Tani e. Lam da gíle to husing kudu sam donyi so. Okai to kai jerap to kai jergela ho losanam to. Lam to, lam to. Ha, sim dona bahin ke kau di panam mano. Ngori so ngor ma so, Isor, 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 tangau ko donyi bimula idu bo. Dona kadan mama lang. Lam to pa. Nam sunga ukuma si yang apa ba buka da ada bo. Ha, ha, lam da gíle to. Ha, singkede sam. Wah, singkede sam sin donyi so, ngo sole nam dan ko pa. Sika bo de. Nani besi no koi la ho, ajo ajo no singkede sam, ragiola, so losar bimula iye gada. Wah, lok to kal mil boda kola. Nam tam jer pota. Aja. Sa, aro donyi dungkuda. Uguram nani to. Mei mesin kamala, apin numaro dobu tagada. Jerpanam, uguram nani to. Ajala ampen ampak domoi no. Apin pa. Nom to. Nani, nani bokolan. Ha nani gílen poto sa, jajan kodi kiri sam rak pote ka isi pa. Apo kohin ka pa emala. Nom to. Kan ngoi pusulama bidu. Nani. Oi, ama. Oi, upo sutona donyi done. Ha, donyi dona. Sorry, sorry. Eng mang ki kanga boy podona ma silo je donyi karen done. Ai, pama, pama nam donyi. Ya, manga. An lolek tak bone. Lolek tak bone, ya, lolek. Ai, ama, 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 usuri ningo lolek ni mana. Ara pa ya, manga. Yo, wa, ya, wa, wa, wa. Amro hin ladan no la, taga bono katok dai na gudu, ya, manga, kono using kiri de. Pakuma poego. Sa, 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 na, ya, le. Yamang kinna, ngolu, nok yaya tata buluk dindo ngolu, am ormaye mílo. Anam apiném dobek takai. Supakké din jokolo anam apiném doye. Dongum nambung kama míloi. Milbok gíla rabi pai dukan bo. Édém papak din cikang kubo. Ngolu kontak ko uga kadaga apa. Kama kama iyatto ludaga bo, na iyatto pochola ngolu. Édílo pe am na gerem gerdungai. Yamang adin ke kakuma bo supak. Wa, wa, nanya am sé, botta bottan kabung taye. Ha, donga bam na to botan, donga. Ayo, bam bapa ene silo. Kabung kai kai nem dodu. Ara kona yamanga. Sipagi de. Kosto takkom yamanga poje ko lonun sudan to. Oh. Ambun kamang, singa dorma, na pongko singo ke tem kuma bo. Kosto takkom de, kolo tang malang le kang to, olu kolem hina ko tu bi pai, upak lo saram pai, mingo lo ngabla ma epe. Aida yamanga yampoi nure ya ba di kapo to payam. Yamanga sim suro. Anya de ayadang nulo. Mane ngona. Nanya. Noga ayadang kalai noga odem ngo madan na ditak boda sempa ya epe mnai. Yamanga. Nulum hampa ngolu sengkoi rakkum bidak. Udulai nul momai mam koi melo bidak ngolu mai bimangai. Ngoluk nyanyi bulu kapa ba idak agi yamanga. Ngolu udul porok kakdu bone, kakdu bone, emnam talla dudaga bon. Daram nam la jangai nanya. Pua to ji pua ma ji jodak bo darap dun daram man, darap dun daram man emna. Ngolu yerung ako yubdak, yerung ako dara dudak. Ala mina da man jodang. Sa nanya, empa yerung a yummo ke yerung ako dara loda. Demu pa yamanga. Kapila poso manggala darap pada, ala mina da jadu bone. Ala ato da jadu bone. Darap dun darap man, darap dun darap man emna jal duda. Donam nam sino ni pada yamanga. Dui ting dui ting ko pada. Amme jakori yang ranga. Upang mun gipan giran sula nulu. Upa mogel dobek dun. Nanya ampem, ai pai mogi mo adagan. Aya manggane nong nani de. Ada pai na ya adak jaju moli malang boje dang yamanga. Agir dan boje dak ga bonna. Ampem nani ba ipu mai dang ingo mai pa ya la gerem gerdung sudar pe. Hem mopin nani pa mulong po nanya. Yamanga, no sin amik yamanga piyo, ngo sin amik anyem pige mang, kangkano ngonyi milil dulai. Kanam kamang morsul dulai. Nanya. Ngo hin lo lula. Agiram gerbiye gerra dang som. No ma panam kama. Aye nanya, ampem ngo sangko kirpong ku pede. Aye, aye, yamanga, kirpo taku doin sein botta dung. Bagore. Silok doi sé, ayo karamanam pida sardang nempa midang ne. Ayo pam yumni duna ngo. Wah, yupkana. Sarau sé anchinga. Yupop lagi apa? Aropé. Hah? Yuptap dandu mina. Yumya. Besar sé lapi-lapi émdanna ansínga, ansínga. Yupop lagiyé ngo. Tani dé gídoi gubosong. Gíko mada yubapop lagiyé ko. Ansínga yupoyé ngo. Silo Donyi dungkunam pida. Kapka bidung attar sin deng dungkunam me. Sa, sé kampo kampo pokko sampai yubla dune. Hei, kinsu dung kinsu ma. Are, hei. Ola amme. Ke konarang ala Donyi dungkom na kapé ager gerra dun yamang anye. Sa ko yub. Are, hei. Kinsu dung kinsu ma. Sar so yuppo dung, okkom no lukul no mena dun. No sar so banbeng mane. Édé ansu da yuppo dakji. Lukul no men yoka ngo kante ko yuppo e. Abba sar so banmi to pe, édé ansu da yuppo duji. Ai ngom lukul no men poyo. Ngo kante ko yuppo pe. Émna kapíyén, sé Donyi so, am ko lopom na mama. Sé piccho kampo ké kabo, bí yumnam da yumnam na kab lage, pila tani dé kampo kampo la, Donyil gílen mílo parpara maiyé bo. Bí. Aropé, o yummi so émpé, lukul lumun na duye mul ngo sé kungke sokke arop goye no. Sémpé o yummi bongbo ye mul ngo ana abu daggom sin milbo daggom mani mane. Édé yummi luji, din dupuriya so ansing ngo la dé yuppo dakji. Ngo yummi sém na bongbo duna. Sé né sok kide, ngo unnoti kadan toma ba aropé. Amme Donyi so kapé am ko loyen, yampo reng mang ko podong oi ko émda. Odo kabi ekun. Ísing ko napam na mema, ako podong odo do ísing kama, amuk kama am gol duye. Sokki ngo unnoti katoma ba aropé. Bagur. Ngo yummi sé bongbo mar podo pino ngo milbo kam ka, milbo rakam kanu manu. Agluk sarang ngo. Édé yummi luji tanié. Nokko ki kabo mabo de. Nom ngo silo. Aiyo paibo lo, po paibo. Kai kai no sé asir surumar kawa inu kai. Darap to. Darap to. Asir surumar. Domum do Donyi yubla duye, domum mul ambun kama nang duye. Kai, lom to. Mama, mama. Ngo yuptu mala, ngo yupo ya. Nom ngo rupak poi silo. No, rupak lagi ma. Rupak poi. Kai, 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 kai. Dal kidi same pabun paro mulo. Sé police sapa iyeda. Ísing ko nama, oko ko nama. Sémpé i luye mulo ne ngom mang aropé de. Okom ne iye bone. Émbul majong mobin moro mulo tu. Yamporo police so sa mulo uadam. Kolai dolai. Édém bulu minam ko memang. Yubdak bong, dodak bong, yubdak bong, dodak. Sé dal kidi same pabun paro ola ísing koi lendak da. Sé bulu. Aiyo bísing lendak da. Rina kume tibak bagla sémpé lodam yubla dudak. Émpi ísing ko nalimang. Ako apin ko motoka amne ísing kamang. Amuk kamang. Yowa, sémar pin neng lapas pama de. Kapé sémpi ka boneng gibon sé. Ísing kidi sém sobu mato sana duye pe. Kabi kane, apin nang ilen ka bone. Ngo ager ku panam me. Oko apina, ísing ai sam kaman. Sana ísing ai kamang apina momang ai so. Yowa, nongko bo luka mala nom Donyi do sana ísing ko nagela losan tom na. No sana ísing ko nama, oko ko nama no ba ko ísing kamam dude. Gílen dia do so. Bagor sigor yupoi pulma ngokapa. Yuppo, asar soki yublango tungkanda ko apinam dopa nama. Dolu dang malaga musul dotaku. Ngo molama supak. Yowa, yowa, sana san de. Ngo kwe e bone. Yowa, sémpi nangam lapa ma de. Sungo, angpura sokin pagi bone. Mato, mato. Alo musul dota dolu dang ngo moma. Ngokto yuppoi pulma. Kapin ne nang ko lapa suto song yowa. Na ager modum suye, usur nabi am nangam latak da. Yubla, yubla dokol tani de kampo kampo la, takkerem pika mo mala. Mato, no, ukpo domoye, yubla domoye, émnai tu ngom latang me. Ngager moma. Yubla domoye na lai mula, pino ingko moma pa ne milbo ka dola turiye. O, ele ami ké rangam kato, kangkano be, anye akke amme kangkano milila, kapé gorong kar patilu. Sé ngonyi kanyi ka bidu bon kaeng mane, oban pan na siye bo. Mina da dunam usungam nakum bidu nang keseng na biye no na pa namane. Hei, doge tingge ma bo. Ko yuppoi puma. Doge tingge ma bo. Ai, ngo bagore. Ngo gilen pa bo. Okolop gilen ka ngo yuppa nam. Hotel bo dopa bong sino kope. Dopa ki aru bo. No ka pinda ka kamulo ngo, ele duty ém gípíla ma bo. Kintu bong, odokké sim do kangkano bísingém nakum gela, Donyi losan gela, apin oing mola. Ngo gilen dak bo. Ngo kanta ko yuppo ya, ipo yum yum. Saro da. Yubla, yubla, lodem, lodem. Tani dé malang, hotel lo apin do yém daga. Dopodang malang hotel lo apin oing keda, gíném sin man doye. Jélígéi popé. Oi, Tani dupoto. Oi, Tani. Ngom sin ajjok bombilangku, apin oying silo moyobo. Ítelo lokké mé dolabo. Sim ngo kangkana mobiyeku bonna. Ngom bomté bilangku ajjok dé ngo toyadanna duye. Ítelo lok apiné amé bilikkuma. Ngo bombilangku bangge. Bilikkuma, bilikkuma, ítelo lok apiné amé bilikkuma. Bilikkuma doné. Rémuloi bidak Tani ya, aropé bombidan nangku dé, ngo toyal duye, tunggang so kadanna duye. Boleh, né, aropé dé. Atai busong silo dori dunam pidang. Kapé kanai. Bíkké ludawa silo omna gulap omna. Time hin par duboda. Kapé kan bostu dé. Omoise atika boda, kona atai bu paku guna. Aropé dé. Oh, telepon gído. Atai, lomna gídopé. No sinda, yowa. Émpé ukumolo tension kokki gítak bong. Oh, ko mane deri. Kapé kan okké doyi dé. Kapé yebo nataya. Apiné mé domap gíta. Duty mé gíma bidém silo. Kapé kan. Ako pamun suto kiwa pém na. Né dé pamun sumanai kapé yé. Ísíng ko namang apin ko yumang upang apin domap pung gítang ataya. No nangale aropé dé. Kapé dé behe kom gasu bom sukan. Kapé luye boné kampo tang émna ém lataga. Kangkan tang émna. Édé mu malam na. Kampo na apin donam dé. Sunam dobak sunam. Nikai. Duty do lenna ba. Ataya silo duty dém gínéngéi mabomi. Kapé kan ako. Né ngoluk lukun lumune apiném sin doma ataya. Acha. Émpila hotel bo dopo pom napang médu. Mokko soina dopo pana magana atai. Édé yamné dolang nan bí malang bostu dé apiném dosit tusit giyala bozar kurita. Aye ataya dogé mabo. Aye baru ka, hotel loi tolabo. Hotel loi dopo. Ka. Hotel apin koin doku doku mabo. Sa, ataya. Yamné lé ngo gílen dodom bísin adin ko, oying ko, apin ko bombilang kum duda. Édéké bule mai mana, édém pa dait bomna gang langkula yam kumno, apin ko manggala monen kuma. Mata, édém bulu, ngonyikam dosu yam kelang kuko. Hei, bombi kuma ko iya. Bombi ko. Yeah.